Кайдан табырга Яшен уты кебек күңел дәрвителеп Хыянатың керде арага Янисе кетер итеп Булаһың айтып Түһәк әле тиһек бергәләп Әйтүгенә еңел Оноторлык түгел Хыянатың бит ул хыянат Күз алдарым тыман Идәр һуык һымак Яшәүемнең яме калманы Гафу иттем мен Аңлайһылар килә Кыен ләкин Һине аңлавым Янисе кетер итеп Булаһың айтып Түһәк әле тиһек бергәләп Әйтүгенә еңел Оноторлык түгел Хыянатың бит ул хыянат Янисе кетер итеп Булаһың айтып Түһәк әле тиһек бергәләп Әйтүгенә еңел Оноторлык түгел Хыянатың бит ул хыянат Яратмайыммы тиң Әле лә һиндә күңел Нимә етмәне беҙгә йәнем Булыр тиеп бәхет Буламы һуң әйтеп Янисектәр итеп ышанайым Янисе кетер итеп Булаһың айтып Түһәк әле тиһек бергәләп Әйтүгенә еңел Оноторлык түгел Хыянатың бит ул хыянат Әйтүгенә еңел Оноторлык түгел Хыянатың бит ул хыянат Хыянатың бит ул Хыянат Риза һәм дә Зинира Рамазановтар. Безнең сагу испан спортсменнарыбыз.